É kuma di pessoal, tudo tranquilo? Nta spera ma sim, nhos ba ta entra nes vídeo e dexa nhos like, nhos participa na comentário, partilha pa otus alguém ben txeka qual é, também inscreve nes canal se ainda bu ka inscrito. Uh, si bu ka sabe, fika ta sabe ma CVMA dja anuncia lista di prenomeados pa es ano di es evento ki ta premia música di Cabo Verde. E nhos sabe ma dipôs di nomiason sempri ta ben kes reasons. Uns ta konkorda, otus ta diskorda. Artistas ta riklama pamodi ki es ka foi nomiadu, istu mas aki. Oji nu sen fala di un riason di un artista ki uh, e foi un di kes mas nomiadu na CVMA des anu, mas na kel kategoria ki tanbe sa ta spera ser nomiadu, e ka foi. Ki é kategoria di melhor álbum do ano. Nu sta ta fala nhos di SOS Mucci, el ki lansa anu pasadu álbum Raça Zeferino, un álbum ki torna txeu popular y kai na gostu di públiku, faze kon ki es artista SOS sta na várius kartás di es anu. Y na CVMA 2022 e foi nomiadu na 3 kategoria. Na Múzika Popular do Anu ku tema Kanpion, Melhor Intérprete Maskulinu ku tema Kanpion, Melhor Kolaborason ku tema Raskon djuntu ku Jonathan, tanbê Melhor Afrobeat, Afro House ku tema Raskon djuntu ku Jonathan. E SOS ben ao públiku oji dipôs di odja lista di nomiadus, sobritudu na kategoria di Melhor Álbum e E odja ma ka sta la nomiadu kel albun di sel, Raça Zeferino. Nton e faze es siginti post, Odja albun Raça Zeferino fora di pre-nomiadus pa albun du anu na un lista di 6 albun kel-li ka fásil di aseita go nau. Dipôs e poi kel emoji la ta txora pa mostra ma e ka sta akredita y ma kel-la sta ta duel sertu modu. El ki Sertamenti el trabadja es álbun di si midjór fórma i el ta kriditaba ma ta staba entri kes nomiadu, sobritudu na un lista ki ta entra 6 nómis, 6 álbun pa di si el ka sta la. Sertamenti tanbê é dor di txeu otus artista ki ta gostaba di ser nomiadu. Agora kiston é, nhos sabe ma subjetividadi ta kontise na parti di Análise, ka si? Nos komu fans nu ta kre pa nos artista preferidu sta la i artista tanbe ta kre pa ses múzika sta la. Mas izisti un júri ki ta faze kel seleson i es ten ses forma tanbe di avalia i di selesiona, ka? Nton nen senpri es ka ta ser justu. Mas tanbe pegandu na SOS Mucci undi ki bu ta nomia na 3 kategoria, sobritudu múzika du anu, ma tu é melhor intérprete, sa ntende? Ta mostra kualidadi des artista, dja ka ta mostra kel sena di uh, popularidadi so, mas popularidadi na múzika popular do anu, sim, mas ora ku ta ben nomial komu melhor intérprete maskulinu, lago bu ta fla, não, me ten kualidadi, ka si? Nton, o porquê desse álbum ka sta la? Na undi ki houve falha? Bom, kel-li é kistons ki ta labanta uh, la na kaza, N ka sei kal ki é bu opinion, kal ki era bu preferência também pa staba na kes nomeados. E nesse canal dja N faze um vídeo ta fala sobre isso também, uh, N faze-l em direto, nhos pode entra na canal e acompanha. Por agora é tudo, uh, nhos fica dreto, one love.